Бу эфирга республика сонуннарын көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө кэһэннэн маҥнай биэри сүрүн чаһаттым билсин. Дохсун тимир көлөнү оҥорооччулар анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолларыгар квадроцикл оҥорон ыыттылар. Эдьигээн хочуолунайын чөлүгэр түһэрэн бүгүҥҥэттэн үрдүк таһымнаах бэлэм буолуу эрэһиимэ көтүрүлүннэ. Дьокуускайга инникигэ хардыы научнай-практическай конференция саҕаланна. Быйыл оҕолор дакылааттарын хас да секциянан кэпсииллэр. Тоҕус геройдаах Уус Алдан улууһа тэриллибитэ бүгүн 95 сыла. Бүгүн улуус уопсастыбаннаһа бастакы тэрээһини ыытта. Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Семенов аатынан норуот тыйаатыра өссө биир саҥа сонун мюзикл туруорда. Бүгүҥҥэттэн Алдан өрүһү туорааһыҥҥа тимир көлө уйугун улаатыннардылар. Ол курдук Уус Майа Элдикан хайысхатынан кэминэн үлэлиир суолга Алдан өрүһүнэн Амма суолун 423 километригэр 25 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сырыылара көҥүллэннэ. Бу туһунан Саха сиринээҕи суол салалтата иһитиннэрдэ. Көҥүллэммит уйугу кыһыҥҥы суол чинчийиитин кэннэ ылыннылар. Суолу Саха суоллара тэрилтэ хааччыйар. Саҥа дьыл өрөбүллэригэр дохсун тимир көлөнү оҥорооччулар анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолларыгар квадроцикл оҥорон ыыттылар. Ол туһунан Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетыгар. Сунтаарга дохсун тимир көлөнү оҥорор уолаттар Саҥа дьыл өрөбүллэригэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар бырааттарыгар, үлэһиттэригэр бу маннык бортовой дохсун тимир көлөнү оҥорон ыытан эрэллэр. Сунтаар уолаттара дохсун тимир көлөнү оҥорбуттара бэһис сыла буолла. Бу тэрили оҥорон саҕалыылларыгар үлэлэспит уоллара Афанасий билигин анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар. Эти бырааппыт СВО-ҕа биини кытта манна сыах үлэлиир дьон барбыта. Почти ый курдук оҥордубут быһыылаах. Оттон минустарын көрөн, туохтарын көрөн, ыннара СВО иһирин уотун үөрэтэммит, хайааммыт, хайдах иһиргэ техника сылдьыахтааҕын, ол условиятын ыйыталаспыппыт манна СВО-ттан кэлбит уоттартан. Геннадий Васильев бу дьыалатын күтүөтүнээн Алексей Захаровтыын саҕалаабыта. Билиҥҥи туругунан сүүсчэкэ дохсун хаһаайыттарын булан булуспалыыллар. Дьэ аахпыт уох угунама сүүччэкээ чугаһаабыта буолуо. Ото бу уолаттарым каникулларыгар, өрөбүллэригэр кэлэннэр үлэлэһэллэр. Уонна ол биир уолум ол субуоҕа сылдьар. Ол ол кини чааһыгар ити билигин оҥоһуллан массыынаҕа тиэллибит, кини чааһыгар ыытабыт. Дохсун билигин докумуоннаах, бэт диэтэр тыаҕа сылдьан туга-ханныга алдьаммытын биллэрэ компьютердаах буолла. Ол курдук уолаттар һыллата тимир көлөлөрүн тыа дьонугар табыгастаах буоларын ситиһэллэр. Тыаҕа ханна эмит тибээ уох иргэ интернетин уох иригэр тиана дьанаалыҥ дьэ. Оччоҕуна компьютергын арыйдыҥ даҕаны бу маннык көстөр буолар туоҕа дьаммыта. Эр дьон һэргиир, ыралыыр тимир көлөлөрүн хас да маастар оҥорор. Сүрүн оҥкулугар алта буолан үлэлииллэр. Мин барыларыгар көмөлөһөбүн. Туох ото биһи дохсуммут барытыгар эппиэттэһэр, айылҕаҕа да буоллун, эриигэ да буоллун. Владивостоктан моторбутун аҕалабыт. Контрактный кып-кыра пробегтаахтар. Оһуой. Мотордар ырааһа, Японияттан ыраах киирэр. Манна үлэлээбитим икки сыла буолла бу вездеход Дохсуҥҥа. Дохсун саха бастыҥ тимир көлөтүн оҥорууга уолаттар улахан гаражтанан үлэлиир условияларын тупсарар ыралаахтар. Онно көмө баара буоллар дэһэллэр. Дьоччоҕуна элбэх эр киһи дохсуннаныа этэ. Тускуана Горохова, Капеллян Вячеслав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Тохсунньу үһүс күнүттэн Эдьигээн киин хочуолунайыгар техника кэһиллиитэ тахсан, олорор дьиэлэргэ температура намтаан барбыта. Республикатааҕы олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтин Эдьигээннээҕи филиалын үлэһиттэрэ бэйэ күүһүнэн хочуоллары чөлүгэр түһэрбиттэрэ. Онтон тохсунньу бэһис күнүгэр Ньурбатааҕы филиалтан суһал биригээдэ көмөҕө кэлбитэ. Моһуоктары туоратыы кэннэ билигин эбийиэккэ алта хочуол автоматизированнай эрэһиимҥэ үлэлиир. 63 уонна 50 градустаах температурнай графикка ититиини биэрии систиэмэтигэр температура 74 градуска тэҥнэһэр. Онтон төннөр турба ситимигэр градус 56-ҕа тэҥнэһэр. Тустаах хочуолунайга холбонор эбийиэктэргэ температура оннугар түһэн, бүгүҥҥэттэн үрдүк таһымнаах бэлэм буолуу эрэһиимэ көтүрүлүннэ. С сегодняшнего дня режим повышенной готовности снимается. Ну и, значит, По итогам расследования будут приняты соответствующие решения. И Министерство ЖКХ энергетики, ГУП ЖКХ, правительство республики сделаем все для того, чтобы в межотопительный период в рамках средних текущих капитальных ремонтов мы поменяем основное вспомогательное оборудование в котельной 65 лет Победы. Республика бырабыыталыстыбатын вице-премьера Дмитрий Садовников Дьокуускайга тутулла турар түөрт эбийиэги бэрэбиэркэлээтэ. Ол курдук биир бастакыннан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Звезднай түөлбэҕэ оҥоһуу муустаах хаҥкылыыр сиргэ сырытта. Тустаах эбийиэккэ тутуу үлэтэ түмүктэнэн эрэр, онон тохсунньу ый бүтүүтэ арыллара былааннанар. Онтон Саха политехническэй лицей адаптивнай үөрэх комплексын эбии тутуулара уонна дьиэ тутар кэмбинээти саҥардыы үлэтигэр графиктан хаалыы бэлиэтэнэр. ДСК завода модернизациятын оҥоһулла сылдьар, хаҥа дьыл хаҥана бүтүөхтээх этэ, былаанынан онуттан те оборудованиета хорох оборудование хойутаан кэлэн тугун билин даанаттан бүтэлик примерно биир ый курдугунан эти туох хойутаабы бетоносмесительная установка линиятын туруруктаахтар, подачатын туруруктаахтар. Бары бииргэ кыайыыга диэн девизтээх Кыайыы знамята республикатааҕы эстафета ахсынньы хүрбахсыс күнүттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан саҕаламмыта. Ил Дархан Айсен Николаев улуус баһылыгар Дмитрий Тихоновка туттарбыта. Салгыы эстафетаны бүгүн сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт дойдута Баатара нэһилиэгэ көрүстэ. Манна улуус нэһилиэктэрин баһылыктара, Баатара нэһилиэгин олохтоохторо кытыннылар. Эстафета улуус нэһилиэктэринэн сылдьан сарсын тохсунньу онус күнүгэр Амма улууһугар айанныаҕа. Кыайыы знамята бары улуустары кэрийэн Улуу Кыайыы күнүгэр Дьокуускайга кэлиэҕэ. Бу Кыайыы знамятын улууспут үрдүнэн нэһилиэктэринэн кэрийэн бу бүгүн хассын бүтэрэммит Амма улууһугар дьэн туттарыахтаахпыт. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт, сүүрбүт-көппүт түөлбэтигэр, сиригэр дойдутугар Баатараа кэлэн турабыт. Бу сүрдээх улахан суолталаах түгэн буолар. Биһи кэнчээри ыччаттарбытыгар, оскуолабыт оҕолоругар, хассыҥҥа эрэллэрбитигэр биһи патриотизмы, уол оҕону иитиини, дойдуга бэриниилээх, дойдуну таптыыр гына иитэрбитигэр бу маннык тэрээһиннэр хайаан да наадалар. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга инникигэ хардыы научнай-практическай конференция ыытыллан өйүүн түмүктэниэҕэ. Быйыл оҕолор дакылааттарын техническай, инженернэй, ойуулуур-дьүһүннүүр тылга сыһыаннаах онтон да атын секцияларга кэпсииллэр. Екатерина Мосова салгыыр. Триумф уораҕай ыҥырыа уйатын тоҕо тардыбыт курдук суугун-сааҕын кэлии-барыы, үөрэнээччилэр сытыы өйдөрүнэн, анаарар дьоҕурдарынан спорт курдук күлүмэхтик киирсэллэр. Бу сырыыга түөрдэн түөрт хайысханан наука хараҕынан тугу кэтээн көрбүттэрин кэпсииллэр. Инникигэ хардыы научнай-практическай конференция сыл аайы кэҥээн иһэрин быйылгы түһүлгэ эмиэ туоһулуур. Билигин манна 1600-тэн тахса үөрэнээччи кэлэн дакылаатын ааҕа сылдьар. Уонна быйылгы тэрээһин саамай уратыта диэн бэһис-сэттис кылаас үөрэнээччилэригэр Никита Соломонов аатынан улахан ураты куонкурус буолар. Наука практикалыын силлиспит түһүлгэтигэр Горнайтан Виталий Слепцов дьэ сүрэхтэннэ. Сонордьут диэн ааттаах оонньуутун фигураларын туойунан сыбаабыт. Пешкалар оннуларыгар куобахтар төгүрүччү хамсыыллар. Утары хамаанда кыайдаҕына саһыл эбиллэн, кэннинэн кытары хаамар. Онтон үс муннуктаах дуоска ортотугар хомпоруун хотой түһүөхтээх. Сонордьут оонньуу алын сүһүөх кылаас оҕолоругар ордук барсар. Бу саһыл фигурката, онтон бу куобах үс үс туохтаахтар, өҥнөөхтөр, серый уонна туох коричневый. Атын куобах киһитин иһиэхтээхтэр үс штуканы, оччоҕо кинилэргэ саһыл киирэр көмөлөһө. Салгыы информационнай технология хайысхатыгар ох курдук оҥостубут оҕолорго тиийэбит. Максим Габышев ядернай реактор станциятын туһунан оонньууну Roblox платформаҕа толкуйдаабыт. Ядерный реактор бэйэтэ быһыдьыр, ынырык мощный, улахан күүстээх. Сыалай куораты уотунан хаччыйан сөп. Реактор бу формуланан барыта үлэлиир. Киирэр энергията, тахсар энергията, температурата стабильная игин. Раз хостор им бааллар дьоннор киирэн хаамыктарын хөп, көрөхтөрүн тугун такыйахтарын хөп. Чинчийэр үлэлэри 344 учуонай уонна преподаватель көрөн-истэн түөрэн токкоолоһор. Дьонно урут иһиллибэтэх этиллиэхтээх, саҥа сүүрээн чорбойуохтаах. Ол иһин теманы булар-талар манан дьыала буолбатах. Онно биһалаана ырытан баран, исследование оҥорон баран бэйэбит идеябытын эбэбит. Биһи быйыл IT өттүнэн приложение оҥордубут для детского сада Мишер диэҥҥэ. Инникигэ хардыы конференцияҕа өссө ким баҕарар биир эмэ дакылааты ала-чуо ойуччу тутар. Холобур, былырыын общественность Евгений Осипов, Вадим Быков инженернэй бырайыактарын талбыта. Ону таһынан хас да сүүһүнэн оҕо киэҥ аартыкка тирэхтэнэр. 300 үлэ республика таһыгар таххарга буоллаҕына конференцияларга, быыстапкаларга биһиги рекомендация биэрэбит. Ол курдук онтон сүүстэн тахха оҕото, 117 оҕото холобур аан дойду таһымнаах улахан кытталлар туохтарга, эмиэ конференцияларга. Ол курдук Кытайга буолбут улахан конференцияҕа биһиги манна кыайбыт оҕобут таххан иккис миэстэ буолбута. Бастыы хардыы, инники барыы кимиэхэ эрэ табыллар, сороххо сатанымыан эмиэ сөп. Ол гынан баран хайаларыгар да туһалаах. Оҕо ырытар идэтин талар өссө республика, Россия сайдарыгар социальнай-экономическай суолталаах бырайыактары өрө көтөҕөр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Таатта улууһугар 2017 сыллаахха тэриллибит кыраайы үөрэтэр түмэл улуус историятын чахчыларын кэрэһилиир матырыйаалы түмэр. Биирдиилээн дьон, ыаллар, кыраайы үөрэтээччилэр көмөлөрүнэн түмэл фондата күннэтэ хаҥыыр. Бу күннэргэ түмэлгэ интерактивнай доска кэлэн үлэҕэ улахан сэргэхсийии тахсара күүтүллэр. Биир бастакыннан Кыайыы 80 сылынан матырыйааллары түмүү электроннай формакка киллэрии ыытыллыаҕа. Маны тэҥэ досканы ыччаты, оҕолору кытта үлэҕэ күүскэ туһаныахтара. Компьютер курдук тугу баҕарар оҥоруохха сөп уонна голосовой бурдук куоласканан хамаанданы миэстэр миэхэ холобура аҕа дойду сэриитин темата наада диэтэхпинэ нууччалыы саҥардахпына барытын истэр улууспут историята барыта дьэ итиннэ киирэн наһаа үчүгдүк эттэнэн-сииннэнэн олох туһалаах тэрил буолуоҕа оҕолорго уруок игин ыытарга интэриэһинэй буолуоҕа. Ороһуоспа бырааһынньыгар Амма улууһугар Уус Майа Петропавловскай бөһүөлэгин олохтоохторо ыалдьыттаатылар. Көрсүһүү сүрүн соруга Амма Уус Майа улуустарын икки ардыларыгар доҕордоһуу сыһыан олохтооһун итиннэ Амматтан төрүттээх академик Леонид Киринскэй уонна бурдук үүннэрээччи Федор Кривошеин төрүттэрэ аймахтарын кытта билсиһиилэрэ буолар. Көрсүһүүнү Уус Майа Петропавловскайыттан Унади фольклорнай бөлөх, Амматтан Родные простор ансамбл дьоро күнү кэргэттилэр. Кинилэр нуучча норуотун фольклорун, үгэстэрин бар дьоҥҥо кэпсээтилэр. Ону сэргэ Ороһуоспа киэһэ сэрэбиэйдээһин, нуучча норуотун колядкаларын тэрийдилэр. Салгыы ыалдьыттар Амма бурдугун үүннэрээччилэрин музейыгар Леонид Киринскэй аатынан лицейгэ ыалдьыттаатылар. Кыһыҥҥы тымныыны тымныы диэбэккэ, ыраах айаны ыраах диэбэккэ, Уус Майа улууһуттан биһиэхэ Аммаҕа манна ыалдьыттыы кэлбиттэр. Унади диэн ырыа ансаамбыла. Үрдээх көхтөөх баҕайытык, үрдээх олоххо тардыһыылаах айан баҕайытык биһиэхэ манна үҥкүү боҕону көрдөрдүлэр, ырыа боҕону ыллаатылар. Оҕолорго, эдэр ыччаттарга, биһиэхэ бу саастаах да дьоннорго холобур буолаллар эбит. Тоҕус геройдаах Уус Алдан улууһа тэриллибитэ бүгүн 95 сыла. Ол курдук тохсунньу тохсус күнүгэр 1930 сыллаахха Бороҕон, Дүпсүн, Байаҕантай улуустара холбоһон биир оройуон буолбуттара. Билигин улуус тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар оройуоннар кэккэлэригэр киирсэр, нэһилиэнньэтин ахсаана сүүрбэккэ тыһыынчаттан тахсаҕа тэҥнэһэр. Бүгүн улуус уопсастыбаннаһа бастакы тэрээһиҥҥэ бары биир сыаллаах түмүстүлэр. Сэрии кэмин оҕотун, дьон-сэргэ ытыктыыр киһитин, оройуоннуун эт саастыы Мария Фоминаны 95 сааһын туолбутунан сүһүөхтэригэр туран эҕэрдэлээтилэр. Ону кэккэ улуус баһылыга үүммүт сылы тыа хаһаайыстыбатын сылынан биллэрдэ. Төрөөбүт улууһун кытта тэҥ саастаах биһиги ытык-мааны кырдьаҕаспытын, тыыл үлэ ветеранын, сэрии сылын оҕотун, Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин, Найахы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун Мария Егоровна Фомина эмиэ 95 сааһын туолбутунан үөрэ-көтө эҕэрдэлээбиппиттэн сүрдээҕин астынным уонна үөрдүм. Үүммүт сылга биһиги улууспут баһылыга улууска тыа хаһаайыстыбатын сылын биллэрдэ. Бу сүрдээх бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар төһө күүс буолуо дии саныыбын. Онтон Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр үтүө үгэскэ кубулуйбут сылы түмүктүүр тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ааспыт сыл түмүктэрин билиһиннэрдилэр, инники былааннары торумнаатылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ол курдук Чурапчы улууһугар спорт сайдыытыгар улахан өҥөлөөх Афанасий Софронов, социалистическай үлэ дьоруойа Роман Константинов, биллиилээх судаарыстыбаннай деятель Иван Винокуров, ССКП Чурапчытааҕы райкомун бастакы секретарэ Илья Листьев ааттарыгар анал бириэмийэлэр туттарылыннылар. Маны сэргэ олох-дьаһах бары эйгэлэригэр бастыҥ көрдөрүүлээх 12 киһиэхэ бастыҥ анал ааттары анаатылар. Бу мантан Чурапчыттан бөҕө тарахай күрэхтэһииттэн хаҕалаан уже сезону хаҕалаан этэҥҥэ түмүктэн уже бастакы чааһын түмүктээтибит. Онно дьэ билигин уже кэлэр тухтарбыт Манчаары, Петр Алексеев, сылларбыт Тарскай тэҥҥэ бааһа турар, дьарык буола турар быспакка. Социальнай-экономическай көрдөрүүлэринэн нэһилиэктэр икки ардыларыгар бастыҥнары быһаардылар. Манна үһүс Алаҕар, иккис Арыылаах, Чурапчы бастакы миэстэ буоллулар. Ааспыт 2024 сыл Түмүгүнэн биһиги оройуоммутугар бастыҥ нэһилиэги ааттаатылар. Онон биһиги бу Чурапчыбыт нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, тэрилтэлэрэ бары бииргэ үлэлээммит бу улахан ситиһини биһиги нэһилиэкпитигэр анаатылар. Уу курдук отто бары бииргэ аһартахпына биһиги эмиэ бары нэһилиэктэрбит, оройуоммут, республикабыт сайдыылаах буолуоҕа. Кэлэр 225 сылга биһиги өссө элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Бары бииргэ маннык үлэлээммит өссө элбэх ситиһиигэ дьулуһуохайын. Оттон республика үрдүнэн Чурапчы улууһа тутууга бастыҥ көрдөрүүнү ситистэ. Ол курдук хаарбах туруктаах дьиэттэн көһүү программатыгар социальнай объектары тутууга үгүс үлэ барда. 629 ыал күөх төлөнгө холбонно. Чурапчы улууһа бу ааспыт сыл түмүктэринэн сүрдээх үчүгэй ситиһиилэрдээх. Ол курдук оттон бастакытынан биһи улууспут республика үрдүнэн тутууга биир бастыҥ улууһунан билиннэ. Ол курдук сыл саҕаланыытыгар 120 миэстэлээх Мындаҕаайы орто оскуолата үлэҕэ киирдэ. Улууспутугар оройуоннааҕы Прокопий Нестерович Сокольников аатынан оройуоннааҕы киин балыыһабыт үлэҕэ киирдэ. Афанасий Кирикович Софронов аатынан спортивнай залбыт, Бахсыга норуот дьиэтэ, айымньытын дьиэтэ үлэҕэ киирдэ уонна даҕаны элбэх социальнай объекта. Бу курдук ааспыт сыл түмүктэрин таһааран, үүммүт сылга саҥалыы тыынынан үлэ саҕаланна. Быйылгы сыл улууска үйэлээх килбиэн сылынан биллэрилиннэ. Яна Седалищева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Саха народнай поэта Иван Гоголев-Кындыл быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Үбүлүйдээх даатаны көрсө кини төрөппүт кыыһа Лена Ленская Гоголева айымньытынан Бүлүүгэ остуоруйа турда. Алинчаан Ньургуһуннара туруорууга Мар Жирков аатынан районнааҕы культура дыбарыаһын итиэннэ Алгыс сынньалаҥ киинин эдэр үлэһиттэрэ кытыннылар. Үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйар Алинчаан Ньургуһуннарын оҕо аймах сэргии, сэҥээрэ көрдө, Саҥа дьыл уһун өрөбүлүгэр остуоруйа аптаах эйгэтигэр ыалдьыттаата. Онтон Иван Гоголев төрөөбүт күнүгэр тохсунньу уон аҕыһыгар остуоруйа кини биир дойдулаахтарыгар Бүлүү куорат олохтоохторугар туруоҕа. Кини кыыһа эмиэ саха суруйааччыта Анна Ивановна Гоголева-Ленская Аленча Ньургуһуннара диэн остуоруйатын өссө былырыын биһиэхэ ыйыппыта. Ону быйыл биһиги бу оҕолорго утренникынан барыта сэттэтэ туруордубут. Онно сүүрбэччэ оҕо коллективтара сырыттылар. Бу ырыа спектакльбыт ырыаларын биһиги эмиэ биир киэн туттар үлэһиппит, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Ольга Корякина барытын суруйда. Маны тэҥэ Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Семенов аатынан норуот тыйаатыра өссө биир саҥа мюзикл туруоран, Саҥа дьыллааҕы өрөбүл күннэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэх уунна. Сиһилии бу туһунан Үөһээ Бүлүүттэн Валерия Золотарева кэпсиир. Норуот тыйаатырын артыыстара ыллыыр дьоҕурдаахтарын бэлиэтии көрөн, боростой испиктээкил буолбакка, элбэх үҥкүүлээх, ырыалаах гына толкуйдаан Сюзанна мюзиклы былырыын туруорбуттара, онтон 2025 сылы көрсө Аладдин уонна Аптаах лаампа остуоруйаны бэлэх ууннулар. Уопсайа бу мюзиклга биэһон артыыс кыттыыны ылла. Уот-күөс, тыас-уус үлэтэ күүскэ барбыт. Көрөөччүлэр саала миэстэлэригэр да баппакка, иккис этээс балконугар тиийэ тобус-толору буола мустан көрдүлэр. Бу Жасмин оруолугар киирэрбэр туох наһаа ыарахан буотах этэ. Бары бу историяларга Дисней историяларыгар, мультиктарыгар, киинэлэригэр улааттахпыт дьыбат да. Ол иһин буоллаана бу оҕолорго оҥоробут диэн бары туох да бу турунан ырыа бөҕө запистанан Аладдин ырыатын Николай Осипов биһэ үөһэ бүлүгэр ыһыттаахпыт Титянар бэйэтэ предприниматель кини ыллаабыта. Аха, Жасмин ырыатын мин записьтаабытым, уонна Джин ырыатын эмиэ. Джин ырыатын эмиэ мин ыллаабытым, ону били аха тональнаһын түһэрэммит обработкалаатыбыт, онтукабыт олох итинник дьээдьик олаһа буолар эбит. Аха. Ким Аксиоков Семен Степанович оҥорбута. Былырын кэлбитим. Онно сразу же миэхэ орол булбута, эйиэхэ майгынныыр эбит диэбитэ. Онно мин бэйэм эмиэ харизмаҥ барар диэбитэ. Иһин хөп түбэстэ быһылаах. Вот, оттон инникитин өссө даҕаны сыалдар, соруктар бааллар, былааннар аннары элбэхтэр. Үтүө дьыала кусаҕан күүһү кыайарын туһунан остуоруйаны оҕо аймах сэргии сөбүлүү көрдө, улахан да дьон артыыстары ытыс тыаһынан доҕуһуоллаан астына атаардылар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Заря футбольнай клуб иитиллээччилэрэ Россия үрдүкү лигатын күрэҕэр салгыы кытталлар. Сарсын хамаанда Новосибирск куоракка көтүөҕэ, онно Норильскай Никель уонна СИП Транзит Новокузнецкай клубу оонньуоҕа. Онтон тохсунньу уон тохсус күнүгэр Удмуртияҕа Зарялар Глазов клубу кытта киирсиэхтэрэ. Саха футболистара саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктартан сылтаан толору бэлэмнэммэтибит диэн иһитиннэрэллэр. Кинилэр иккис чыгылаттан куорат чемпионатыгар кыттыбыттара, ону ол диэбэккэ хамаанда кыайар санаалаах айаҥҥа турунар. Быйылгы сыл бастакы күннэрин Горнай улууһун олохтоохторо спорт саалаҕа атаардылар. Ол курдук үгэс быһыытынан ыытыллар тымныы оҕонньор бирииһигэр, остуол тенниһигэр уонна бильярдка күрэхтэһиилэр буоллулар. Сиһилии Роман Дмитриев кэпсиир. Саҥа сыл бастакы күннэрин көрсө Бэрдьиэстээн нэһилиэгин ыччат бэлиитикэтигэр культура уонна спорка агентствотын, ону тэҥэ остуол тенниһин федерациятын тэрээһиннэринэн тымныы оҕонньор бирииһигэр бильярдка уонна остуол тенниһигэр улуустааҕы аһаҕас күрэхтэһиилэр Афанасий Парфенов аатынан спорт саалаҕа күн устата тэҥинэн бардылар. Теннискэ уопсайа 22 кыттааччы, ол иһиттэн аҕыс саҕалааччы уонна аҕыс уопуттаах эр дьон күрэхтэһээччилэри тэҥэ биэс кэрэ аҥар кыттыыны ылла. Оҕолор оонньуур, оонньуур техникалара биллибит. Нэһилиэктэртэн буоллаҕына, Кэптинтэн хаамай ыраах участоктан бу тымныыны тымныы диэбэккэ икки уол кэллэ. Олор начинающайдарга оонньууллар уонна Күөрэлээхтэн түөрт киһи кэллэ. Остуол тенниһин түмүгүнэн уопуттаах оонньооччулар ортолоругар быйыл 77 хаарын уулларар Ардамир Сидоров бастаата. Саҕалааччылар ортолоругар Маалтаан нэһилиэгиттэн Анатолий Сидоров бастаата. Оттон кэрэ аҥардарга иккис кылаастан бу көрүҥүнэн дьарыктанар Елена Романова инники күөҥҥэ таҕыста. Бэйэм ситиһиилэрим диэн Горнай улууһун хамаандатыгар баарбын. Куруук хамсыы сылдьабыт, үлэбитигэр эмиэ оонньуубут эбиэт кэмигэр. Бильярдка күрэхтэһии эмиэ ураты тыҥааһыннаах буолла. Манна икки остуолунан уопсайа 21 күрэхтэһээччи уопуттаахтарга уонна саҕалааччыларга арахсан кииристилэр. Бу көрүҥҥэ Маҕарас, Күөллээх уонна Бэрдьигэстээх эр дьоно кыттыыны ылла. Опытнайдарга буоллаҕына уон үстэр, онтон начинающие диэҥҥэ аҕыс участник кытта сылдьар. Уонна күрэхтэһии балаһыанньата опытнайдарга московский московскай диэн быраабыланан оонньуу сылдьаллар, тоҕо кинилэр кыһыл шаригынан оонньууллар. Онтон буолла начинающие буоллаҕына туох пирамида диэннэн. Кэлиҥҥи кэмҥэ эр дьон ыччат ортотугар бильярд көрүҥэр интэриэс үөскээн саҥа саҕалааччылар сааһыттан тутулуга суох сыл ахсын эбиллэн иһэллэр. Ону тэҥэ номнуо уопутурбут эдэр дьон да үгүс. Ол курдук Маҕарас бөһүөлэгиттэн кыттыыны ыла кэлбит Давид Дмитриев үһүс кылаастан бильярды билбит. Ол кэмтэ ыла дьарык гынан илдьэ сылдьар. Үүрбэ хаста уол бу күрэххэ уопуттаахтар ортолоругар бастаата. Бастакы күрэхтэһиим спартакиада этэ, Амма. Антон бу уже улуустарынан куоракка сылдьыбыппыт, молодежкаҕа хайаабыппыт. Ага, вот. Ну пока, блин, улуустарга едем. Бэйэм тохпор өй биэрэр өй. Онна туу дисциплина. Бильярд көрүҥэр саҥа салааччылар ортолоругар эмиэ Маҕарастан Александр Скрыбыкин бастаата. Иккискэ Күөрэлээхтэн Константин Жирков, үһүскэ Бэрдьиэстээхтэн Грант Иванов буоллулар. Бу курдук бырааһынньык уһун өрөбүллэрин улуус дьоно сэргэхтик чөл олоҕу, чөл туругу көҕүлээн көрүстүлэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Ааһан эрэр күн сонуннара итинник чэгиэн буолун көрсөххө диэри.